Hi, nyob zoo os. Hnub no kuv hlub ib txhis Yaj los yog Maiv Thoj na. Hnub no kuv yuav los tham ob peb nqe lus txog ntawm peb cov txij nkawm. Yog li txawm kuv tham tau zoo li cas los peb sawv daws zam txim rau kuv thiab. Txawm hais tias tej los kuv hais tsis yog lawm no los thov nej zam txim na, tej los kuv hais yog lawm no los peb sawv daws ho khaws mus tsim kho peb txoj kev txij nkawm los yog hais tias txoj kev niam txiv, kom peb rov qab los sib haum los yog hais tias sib hlub yom. Nqe no kuv yuav tham txog hais tias vim li cas peb cov txij nkawm uas sib yuav tau es tau ob peb xyoos es pheej me ntsis tsis sib haum thiab sib yoog tsis tau yom. Yog li kuv kuj tau nrog coob tus viv ncaus los yog ntau tus niam tsev tham lawm, lawv kuj hais tias ua cas peb cov kev txij nkawm los yog hais tias kev niam txiv, thaum peb sib yuav tau thawj ib xyoos ntawd zoo li peb kuj zoo li sib haum tau thiab sib yoog tau, tab sis thaum peb muaj li ib los ob tug me nyuam lawm no ces ua rau peb txoj kev txij nkawm peb sib yoog tsis tau thiab sib nkag siab nyuaj nyuaj li thiab sib cav sib ceg tas li yom. Yog li hnub no kuv kuj xav tias kuv lam muab coj los tham rau ntawm no hais tias ua li nej sim ua li kuv ua seb nej ho pom sib haum tau li cas yom. Peb txoj kev txij nkawm tos hais tias thaum koj sib yuav tau thawj ib xyoos ntawd koj tsis muaj teeb meem, vim tias thaum peb sib yuav tau thawj ib xyoos ko vim tias koj thiab kuv wb tseem tshiab thiab tseem nyuam qhuav sib yuav ces kuv los yeej tseem ntshai tsam koj khiav ntawm kuv mus, ho koj los tseem ntshai tsam koj khiav ntawm kuv mus thiab. Ces kuv lub siab thiab koj lub siab wb tseem coj laib li nkauj nraug na, wb tseem coj laib li nkauj nraug, tseem ua laib li nkauj nraug ces zoo li wb kuj nyob tau ke sib hlub tau. Tab sis tom qab thaum es wb muaj li ib tug me nyuam los yog ob tug me nyuam ntawd lawm no ces hauv wb lub cuab yim neej los yog hais tias hauv wb txoj kev txij nkawm nws muaj me tub me nyuam los yog hais tias muaj kev nyuaj siab, muaj kev siv nyiaj siv txiaj los yog muaj kev nyuaj siab ntau tsav ntau yam los rau lawm no ces ntawm koj txoj kev txij nkawm los yog hais tias koj txoj kev niam txiv koj coj tsis tau ib yam li thaum koj ua hluas nkauj hluas nraug lawm no ces thaum no ces kuv yuav hais tias ua cas koj tsis yoog tau kuv thiab ua cas koj tsis coj tau li qub rau kuv lawm yom. Ho koj los koj yuav hais tias ua cas kuv ho tsis coj tau li ntawd rau koj thiab ua cas kuv ho phem tau npaum no kuv ho yoog tsis tau koj no yom. Ces qhov no peb ua txij nkawm los yog tias peb ua niam txiv nyob, kuv hais rau nej tias peb yuav tsum muaj nkauj sib tham na. Koj thiab koj tus hlub neb txawm muaj hauj lwm txawm khwv npaum li cas duab hnub neb txawm mus hauj lwm lawm los tsaus ntuj neb los txog tsev thaum nce lub chaw pw koj yuav tsum mus kuaj nrog nws tham, thiab koj yuav tsum hais rau nws hais tias koj txiv los yog koj niam, kuv pom hais tias koj coj koj tus xeeb ceem no kuv tsis nyiam los yog hais tias koj ua li no kuv tsis nyiam, thov koj hloov rau kuv thiab. Thov koj tham ntawd rau nws, yog nws yog ib tug txiv los yog ib tug niam uas tab cuab los yog tias xav nrog koj ua lub neej mus kom txog hnub kawg, nws yeej paub hais rau koj tias yog kuv yeej coj no tsis zoo tab sis tos kuv coj no vim tias koj coj no rau kuv thiab kuv thiaj coj no rau koj na yom. Ces thaum nws hais ntawd rau yus ces yus thiaj li mam li los paub sib kho hais tias kuv yuav tau coj li cas kuv tus txiv thiaj hlub kuv, kuv yuav tau coj li cas kuv tus poj niam thiaj hwm kuv na yom. Ces nkuaj nkuaj los sib tham, koj nkuaj los qhia koj lub siab na. Peb txoj kev txij nkawm mas koj txawm qhia txhua hnub qhia txhua hmo, qhia kom tas tiam no los yeej tau qhia li vim tias koj tsis qhia, koj yuav ua kom paub xwb, koj yuav coj li koj tus xeeb ceem los yog tias koj yuav coj li kom nws paub xwb na. Es koj tsis yog tias koj yuav qhia nws es koj tsis xav kom nws paub tias kuv nyiam li no no ces kuv cia coj li ntawd kom nws paub tias kuv nyiam li no no ces peb lub neej yog peb ua ntawd ces peb muaj lus sib cav sib ceg tshaj plaws thiab peb ua lub neej tsis sib haum li na. Yog li peb tsoom me niam tsev los yog tsoom me viv ncaus, peb yuav tau los mus sib tham txog qhov no. Ntawm koj tus txij tus nkawm, yog yus tus lawm yus muaj cai tham tag nrho li. Koj nyiam li cas, neb txoj kev txij nkawm nyiam li cas yeej meem tham qhia rau nws. Ho txoj kev ua noj ua haus, ua zaub ua mov noj, koj nyiam li cas koj qhia nws ua, koj nyiam li cas koj hais nws. Ho ntawm qhov neb txoj kev kam kev hais lus, koj tsis nyiam lo lus twg koj tau hais rau nws, koj tsis nyiam koj hais lo lus no tshaj plaws li, thov koj hloov rau kuv. Yog koj tus poj niam los yog tus txiv ntawd yog ib tug txiv tab cuab los yog tias ib tug niam tab cuab lawm, nws txawm hloov tsis tau tam sim ntawd rau koj los nws yeej maj mam hloov, maj mam hloov nws tus kheej mus kom haum rau koj lub siab li. Yog li peb txoj kev txij nkawm yog qhov no na, tsis yog qhov hais tias koj yuav coj koj tus neeg tus xeeb ceem kom nws paub xwb, tsis muaj hnub lawv paub li os. Cov lawv paub koj tus xeeb ceem thiab paub hais tias koj nyiam ntawd ces tsawg tsawg leej thiab cov lawv xav xav cais rau koj hais tias koj yeej yog tus lawv muab lawv hwm tiam neej no lawv txawm ua qhev rau koj tuag nthi los, ua qhev rau koj tuag nthi no ces nyaj cov ntawd koj coj koj tus xeeb ceem lawv thiaj yuav paub thiab lawv thiaj yuav paub tias koj tsis nyiam li cas no na. Tiam sis yog cov hais tias lawv tsis xav cais koj npaum ntawd no ces yog koj tsis tham koj tsis qhia no ces nej lub neej yuav ua lub neej hais tias niam ua los txiv tsis paub, txiv ua los niam tsis paub. Yog thaum paub tuaj ces sib cav sib ceg los yog hais tias thaum chim tuaj lawm ces sib twm, kuv yuav khiav mus koj yuav khiav mus los yog hais tias kuv yuav tsoo lub tsoo no koj yuav tsoo lub tsoo no. Yog thaum zoo no lawm koj yuav tau los siv kuv qhov no. Yog thaum koj siv tau kuv qhov no lawm, thaum nej ua tau li ntawd lawm no ces yuav txhais tau hais tias tsis pub nej muaj lus sib cav sib ceg kuj yuav hais tsis tau thiab. Tab sis mas txawm nej muaj lus sib cav sib ceg los nws yuav yog tej qhov teeb meem me me lawm xwb ces tsis yog teeb meem loj loj thiab. Sib cav sib ceg los koj zam tau kuv zam tau koj vim tias neb yeej sib nkag siab lawm, tsuas yog qee qhov qee yam uas tsis tau raws li qhov koj lub siab xav koj thiaj tseem yws thiab koj thiaj tseem cem xwb. Ces kuv xav tias yog peb ua tau li no peb txoj kev txij nkawm los yog peb txoj kev niam txiv nws yuav tsis tshua muaj lus sib cav sib ceg thiab koj yuav sib nkag siab tau zoo heev na. Thiab ib qho ntxiv ntawm peb txoj kev txij nkawm, kuv siv mus rau peb cov niam tsev phab ntau tshaj na yom. Peb cov niam tsev peb yuav tsum nquag nquag xyuas tias peb tus txiv ne, nws khwv nyiaj los yog nws ua si los yog nws nyiam ua li cas. Koj yog nws tus poj niam koj muaj cai saib xyuas nws tag nrho, tab sis ua ntej koj yuav saib xyuas koj yuav tsum saib xyuas hais tias qhov nws ua thiab qhov tam sim no nws tab tom ua ntawd yog dab tsi, thiab qhov hais tias koj ua ua li yog qhov zoo los qhov phem. Koj yog nws tus poj niam koj muaj cai saib tag nrho li, tab sis txhua tsav txhua yam koj yuav tsum xyuas thaum lub hauv paus. Koj txhob cia nws mus loj loj lawm es koj mam hais, nws ua loj loj lawm koj mam txwv. Yog thaum ua li no lawm no ces koj txawm txwv tau los yeej nyuaj, koj txawm hais tau los yeej ntev. Tab sis yog koj tus txij tus nkawm, koj txhob muab nws tso plhuav li tus neeg tsis muaj tswv. Koj yuav tsum tso thiab, tab sis yeej tso li tus neeg muaj tswv lawm no ces nws txawm ua dab tsi, ua yam twg yog koj tsis nyiam koj yuav tsum hais kiag. Koj txhob hais lo lus hais tias me me xwb tsis ua cas. Koj hais lo lus no thaum me me xwb yeej tsis ua cas tiag, tab sis thaum nws loj tuaj lawm ces koj daws los yog tias koj yuav khiav qhov teeb meem ntawd nws tsis yooj yim. Yog li peb cov niam tsev peb yuav tau tseg qhov tias me me xwb tsis ua cas, txawm me me los koj tau xyuas tias qhov ntawd yog qhov tseeb los yog qhov cuav, los yog qhov yuav muaj teeb meem rau yav tom ntej los yog tias yog qhov tsis muaj. Koj yog tus niam tsev koj muaj cai xyuas qhov no na yom. Koj muaj cai xyuas qhov no yog tias nws kam kev pab neej pab tsav pab kwv pab tij me me xwb tau kawg, tiam sis yog kam kev tias nws yuav mus ua kom yus poob nyiaj poob txiaj los yog tias yus lub neej yuav puas los yog yus txoj kev txij nkawm yuav tsis zoo no, txawm me me xwb los tsis tau. Txawm me me, hais thaum me me thiaj yog koj tus na, hais thaum me me thiaj yog koj li, hais thaum me me thiaj mloog koj lus. Koj cia kom loj loj thiab koj cia kom tshwm sim loj loj lawm ces thaum ntawd koj hais tsis yog koj tus thiab koj hais tsis mloog koj lus na. Yog li kuv cov me viv ncaus los yog tias cov me niam tsev txhua leej txhua tus, yog nej pom kuv daim clip no, yog tias nej nyiam thiab nej xav los nrog kuv mloog los yog tias xav nrog kuv koom ua ke hauv no no los thov nej pab tiv tam los yog tias kuv like kuv share pub rau kuv thiab, kuv muaj lus ua tsaug. Dhau ntawm nqe no lawm kuv yuav mus tham txog ib nqe hais tias koj ua nws tus niam tsev koj yuav ua li cas yom thiaj li haum nws lub siab. Yog li yog nej nyiam thiab no ces pab kuv like kuv share rau kuv na. Ua tsaug.